Erega nawe udakunda ibintu byiza, nawe ndabizi ukunda ibintu byiza. Ikaze muri Sapa Rwanda. Sapa Rwanda dukora decoration, dukora sonorisation, dukora keke, dutekera ibirori bitandukanye, dukora service na protocol. Dutegura ibirori byanyu, dutanga kofi mu birori byari byo byose. Amakuru meza rero, dutanga amahugurwa kuri bandi bifuza kuba inzobere mu gutunganya kofi ndetse na keke. Mwadusura kuri www.sapa1.com. Dukorera Kicukiro ku muhanda wo kwa Gitwaza hafi y'umurenge wa Kicukiro ku kapa ka 501. Ako kapa kari muri parking. Ku bindi bisobanuro cyangwa mukaduhamagara kuri 078 18 22 36 4. Sapa Rwanda. Enjoy your mood. Dore diru hamwe na Sony Education. Sony Education ibazaniye diru nziza abifuza kwiga imahanga, yaba bachelors, masters cyangwa se PhD, abifuza gukora, gutembera ndetse no gusura, mwese muhawe ikaze. Si ibyo gusa kandi, Sony Education tubafasha kubukinga amahoteli, tukabakatishiriza amatike y'indege ku giciro cyiza. Mwadusura kuri ofisi yacu ku muhanda KN 70 mujyi wa Kigali mu nyubako ya Nyarugenge Town Building Center muri etaje ya 2. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 07 81 67 28 46 cyangwa se 07 86 54 84 08. JP Technology Computer Limited, igisubizo kimwe rukumbi ku bikoresho by'ikoranabuhanga. Tugufitiye laptop, desktop, ibishyashya ndetse na occasion. Tugufitiye hard disk z'ubwoko bwose, yaba iza laptop cyangwa iza desktop. Tuziguha mu ngano yose wifuza, kuva kuri terabyte 2 kugeza kuri terabyte 16. Tugufitiye accessories za computer, kuva kuri screen zazo, keyboard, souris, VGA, network cable, DVI, HDMI ndetse n'ibindi byinshi. Ibikoresho byacu byose tuguhereza garanti. JP Technology Computer Limited niho honyine usanga abatekinisiye b'inzobere bagukanikira computer yawe igasubira ubushyashya. Ku bindi bisobanuro wadusanga imbere y'isoko rya Nyarugenge, waduhamagara kuri telefoni igendanwa ariyo 0788 90 25 58. Wanatwandikira kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu zose. JP Technology Computer Limited, ibyiza ku bacu. Aya Basia LLJE Films niko basomara L ala cyane RL ziri alphabet ntago nzi kuzitandukanya pe. Attitude, Simba Entertainment, Genius. Filime tugiye kureba rero sasa ndagira ngo babwira ukuntu ari nziza. Urumva? Attitude Films Entertainment sabo bonyine baba bateguye kugira filime uyibone kandi uyibonere ku gihe. Dimension Studios, Attitude Films Entertainment Production. Hakuno filime witonze gake bucece dutangiriye hakuno. No Way Up, nta nzira izamuka hejuru ihari. Ikizi filime bayise do ayibonye Sophie Matoroshi nibyo mbonyera ubundi byo navuga byose ko n'ubundi mwitotombera hiwanyu mutabigeza muri iyi filime mwakora iki? Grace Neto sibyo? Fury Slogan ni ngombwa ngo mbasomera aya mazina. Uzigiye nabasomeye nzi ngo wenda igihe kizagera uvuge ngo utamuzi ni mubyemera, ariko uragenda ugasanga umuntu wize iruhande warangije kaminuza ufite PhD Masters yicaye kuri filime ya Kapa akamubeshyeye akamwifatira. Igihe Kapo njya nicara nkumva arambwiye ko nanjye ibintu nsobanura kugekera nkumva sinzi wagwane. Nabwira courage kabisa,
nimba se usobanura abanyarwanda bakabikunda akizi gusobanura kiriya kirara ni ikiniga cyanjye. Mujye mureba na filime zacu ebe hakuno filime ukuntu tuyitangiye sinzi n'iki byose. Tangire hakuno filime gake gake ucece mu gace byo banyitaga heza nzajya mfata mikoro ubundi ujye uhita uvuga uti aha ubu ngubu igiheri gihuye n'umushimyi. Filime yindi nziza irabonetse yo kureba sibyo ba DJ nshuti zanjye bene data dufatanyije gusaka abanyarwanda twishimye. Tangire hakuno hey wari uri kurotarota umuntu uri mu mazi amaraso amuzengurutse kangukira hejuru rose nabi bumukeraho to fite ijigo masaha ya mu gitondo nimba ari mu gitondo nimba ari nijoro simbizi ibera hakuno gitondo cyagiye mwe hangova ziba zabakubise do yari hano agiye kunywa amazi abona igiti afite mu nzu nacyo cyumi. Hakuno nta kindi cyabaye mu gitondo yabyutse yiyumvira amakuru kuri ya radiyo kisi ntuza mwese mugume mu nzu kandi mufunge amadirishya n'inzugi kuko umuyaga ushobora gutera ari mwinshi. Hakuno mugabo ibyo bimaze kuba muri filime witonze naje hano gufatira nimba ari kontake ariko anazivanye harimo imidari irenze umwe 2 3 gutyo tuze gafite imidari kandi yahawe yakoreye. Je nabonye gukorera imidari bizamvuna ubu ngiye kuzayicurisha mu mujyi. Zashaka iduka rikora ibintu bijyanye n'imikufe n'ibiki byose nikoresherezemo iyanjye. Tugenda we can do this. Barakwereka hari umugabo wundi wari uri kwiyamamaza pankarite bazimanitse hirya no hino. Babarire mwana kuba Jire nawe. Hey, never would have worked out between us anyway. N'ubundi hagati yanjye nawe ntabwo byari gukunda mwana. These amigos. Uriya mujinga. Fancy little diving dude? Bariya se babajinga bakunda kujya koga mu mazi mwana. I like to hear. Umusa bimeze bite se fata piece fata na cheese. Getting out of Ni insore ziri ku kibuga cy'indege. here. Igitangaza Won't kuba. let her go anywhere in a row. Ubu papa we ntajya mureka agende wenyine. Niko kuri. Ni umukobwa ari kuvuga. Tukivuga se kibi mwana. These chicks don't know how to travel light. Mwana reba kariya kana kaje kariya gacike batwita uducike. Karagenda nta kintu kajyanye se. Kumbe hakuno Brandon. Okay. Spoke too soon. Sha nari mvuze kare. Hakuno n'umusore uri hano. Chad. Meze bite my love. Uzanye umubyeyi ukurera se. We nako kantu ndakumvisha wa mujinga. Are you serious? Bodyguard y'umukobwa. Koko mwana. He's coming with us? Araje ngo tujyane bodyguard wa. Dad kind of insisted. Ase papura muyoboye mwana yabyanze. We're going to a resort in Cabo. Urabizi ko tujya ariko mu kantu k'agahoteli akarizoti muri Izari Zoti muri Cabo. Izari Zoti bahariya ikabuye. Think you need a Bita mu Bahinde. bodyguard for her. Bodyguard uzanye n'uwiki. Cyana agatelefone karasona. Papa yaramuhamagaye. Sorry. Babarire mwana. Sanga uyu muhungu bakundana ariko mukobwa kugendagendana na bodyguard wese nagajya mureke ngagende wenyine. Like, gonna scope the place out, see you could be a terrorist? Mujinge ko mbona wigize gutyo urashaka kwigira ikihebe. Every situation has the potential for violence. Wa mujinga we buri hantu hose mwajya akanye kari ko kose bashobora kubera urugomo. Here, it's Debe zero. hano nta rugomo ndi kuhabona rwahabera. Okay? What about those guys, huh? Hanyuma se bariya bahagaze That's hano. right. The guy with the long hair behind me? No, Kureba kiriya kigabo cy'ibisatsi kiri inyuma yanjye. Yeah. pacifist musician. Uriya ni umunyamuziki kabisa ndi kubona. Bald dudes with the tats coming Kubona biriya bigoryi bifite uruhara impara ebyiri bihagaze hariya in the door. n'ibi tatuwaje byinjiye mu muryango. High-flying executives. Bariya bagenda mu ndege bagenda mu cyiciro gisa nkaho gihagaze ko Hands. reba ibiganza byabo ukuntu bimeze. Lady with the wiener dog. Hakuno. I'd say she has the potential to be violent, Kandi uriya mugore uri kuza ufite imbwa we. but only to her husband. Do you want me Uriya to yaba umuntu mubi ariko ku mugabo we wenyine. go on? Urashaka nkomeze nkubwire n'abandi si ibintu byose mba nabibonye warwana. Hakuno. Ni ibyana bibiri hano bisohokanye n'umukobwa bitangiye kumenyera escort y'umukobwa. Oya nabafuna nabadunda. Trip. None tugiye mu rugendo ni trip isa. Background. Abantu mushaka kujya mu kantu kaga trip ejo bundi ku itariki 7 hari trip mu Kagera. Muze kujya kuri Instagram mwandikira umuntu witwa Aime Cardinal.
promise. Urebe wagana. You barely see him. N'ubundi uzajya umubona agacuriye mu bounce ahantu tugiye arashaka ukuntu arajya yitsimba sheri. It's your dad. Papa araguhamagaye umukobwa yari yanze kumwitaba. Good trip. Ashaka kwifuriza urugendo rwiza. Ariko no. Yeah. Papa. Komeje kiriya ikindi cyabaye bazano muri check up babanze babasuzume. Sleep in that blooming thing if I let you. Ubundi ndamutse nkuretse ntiwaryama no muri icyo kintu. I love this old cap. Data mwanangiye ingofero ndayikunda n'ubwo nyokuru wawe abari kunsakurira. My time in the army, I'd have never met your nana. Iyo nta bitaza kubigenda maze mu gisirikare nyogokuru wawe ntago twari guhura data mwanangiye. Ni umwuzukuru. Ebe. Yako. Umwuzukuru. Icyo kibazo nyogokuru. Nothing, dear. Nta kibazo mwana wanjye ntacyo. Grow up. You're becoming more like your mom. Mbona ukuru n'ukuru uzahinduka nka mama wawe. Good thing. Kandi ibyo bintu ni sawa. Shame she and your dad couldn't make it out here. Icyiza ikibabasha nuko we na papa wawe na mama wawe batabashije kugera hano. Did I miss something? Ako hari ikintu hari ubujajwa mugiyemo si mwambwe. Couple of anniversaries over the years. Twari turi kuvuga ama anniversary yabaye mu myaka yashize. Ako nawe ibyo urabizi. Aren't you the funny one? Ibyo ntago bisekeje ariko umukecuru n'umusaza n'umwuzukuru hano nabo bari mu kibuga cy'indege kimwe. Surprise! Surprise rata niyo ngiye kubazana mu Like surprise. nanjye nkunda dutangaza surprise. Hakuno umusaza hakuno tanga passport. Reba umukobwa yatanze passport. Korano. Yamurebye. Together we can do this. Together we can do this. Bisa nka papa w'umukobwa ari nawe uri kwiyamamariza kuba guverineri. My father is a governor. Papa wanjye ni guverineri. He's got my vote. Jenza mutora ijwi ryanjye ariko uriya musaza bari ahantu hose. Hakuno. That shrapnel in my butt. Ikindi cyabaye bakomeza imbere abagenda nabo baragenda umusaza n'umwuzukuru ni ababwenga akavuyo kose kari muri iki kibuga cy'indege uze kwitonda ndagenda mbihuzahuza gake gake kana kugera hano igipupe kari gafite kirasigara. Okay. You're dropping out? You crazy? Mwana uri umusazi. That's what I said. Nanjye nibyo no. Law school, the intern, a fucking startup? It's not a start. Wizere kutava mu ishuri ariko aribwo byari bigitangira. Up. Ntabwo aribwo bigitangira. Dad's sure to Hakuno 500 in a couple of years. You don't even like computers. Really want ko ntukunda na to computer. be stuck in a job you hate? Uzisanga mu kazi wanga nimba ugiye kuva mu ishuri rikwigisha amategeko. Byumva. Ubwo kujya hano. Exams. Or are you just scared of failing? Ese mwana utinya ibizami kugira ngo udatsindwa. Oh, hey. Wasa we. Not very good under pressure. Cyenanga gukora ibintu ndi kuri pressure. Kuko Maybe it's not such a bad move. I mean, wenda ikintu waba ukoze ntabwo ari the kimwe. lawyers are all assholes anyway. N'ubundi abavoka abanyamategeko bose mbabona ari udutafa. What? Mine took me off the rap, still took his fat fees. Kyle, you got caught smoking weed in Walmart. Hakurika ko bagufasha uri kunywera urumogi muri supermarket. I'm just saying, if it had been Whole Foods, no one would have cared. You learn Cyenda rigiye kwishakira ibiryo nta to kintu. believe in yourself. Look, I Byari uzamenya kwiyizera. thought this was a vacation, not an interrogation. None nari nzi ko tugiye muri vacation mutangiye kumfata mu mata ibibazo ndabiyamye. Sho yikomereza. Ebe. Jano. Babicaho ngaho mu gihe bategereje ko babodinga mu ndege. Afande dore cya kibawunsa cy'umukobwa. Nkunda ibyana biri kukimenyera. Byana nzabikonyoreye. Kimwe nzakivuna imbavu ngicyuri wabo nagikonyoye. Sasa kuna kana kari hano. Hari ikintu buze. Buze ka Mr. Tibbs. Jo. Mr. Tibbs. Kana hakuno. Rosa we. Kana kafayo. Hakuno barakwereka wa mwana wo kwa guverineri. Neri nawe ari magenda hure n'akana. I just lost my teddy bear. And you've ruined Nata nari mbuze ka teddy bear my kana. shawl. None urinyangirisha umwitero wanje wa mwana we. Kana. Asubireyo hariya. Ubwo nabibonye kahabuye akana. Sorry sawa. You need her. Nyogokuru wawe arihe kumukenera. Don't worry, honey. We'll get you another one if we can't find her. Igira ikibazo turaza kugushakira ikindi. Nitutakibona mwibuka uyu mwana w'umukobwa ari kuza karigeze kubona ahantu haguye akantu k'agapupe. Sho. Cyari mu kibuga cy'indege. Naka ngaka. Umukobwa yagarutse hano akazanye. Sorry, I was so rude. Mbabare nari nkubwiye I'm nabi. much of a morning person. Nyine muri iki gitondo ntabwo nagize igitondo You cyiza. guys headed? Mwerekeje he? Visiting from England, and so we're taking her to our timeshare in Cabo for a week. Twari turi kuva mu Bwongereza ducina aha tugiye gutembereza uyu mwuzukuru wacu muri za Cabo. Thank you for finding Mr. Tibbs. Urakoze rata kumbonera Mr. Tibbs. I'll see you on the plane. Ntari bituze guhurira mu ndege. Umukobwa Is hakuno. too old to have a teddy? Ese urabona nshaje ku buryo ntakabaye ngira teddy bear agapupe rata. Hey,
I'd want Mr. Tibbs with me if I was in trouble. nanjye mbaye ndi mu bibazo nakifuza icyo gipupe. Hakuno dore bounce. You found a new admirer. Simbona ubonye indi nshuti nshyashya se. I remember when you were that size. Wakanenda kwibuka ukingana kuriya nawe. Eva, do you really need me in Cabo? Ase wa mwana utambeshye uko kurankeneye ahantu musohokeye muri Cabo. Bounce. Girl now. Umaze gukura. True. Niko kuri koko. But you've come all the way here. Ariko nubundi warangije kugera hano. Yanari. Your dad pays me. Cyese ko papa wawe nubundi anyishyura. It's just that I feel kind of weird about today. Uyu munsi ariko hari ukuntu niyumvishije mwana. You're gonna be okay on this one. Uraza kumera neza kuri inshuro. Friends, I don't think they're gonna miss me. You're right. Ndabizi ntago ziri buze kunkumbura njye. But that's what happened with Mom. Yego ndabizi ariko nyuma y'ibyabaye kuri papa. Then Kuri mama iriya mpanuka yabaye. I miss her, Eva. Mama wawe njya mukumbura Eva. I really do. Ndamukumbura pe, I really do. I still have nightmares about it. Na n'ubu ndacyagira indoto mbi nibuka ibyabaye. Ntabwo byari amakosa yawe. Things would have been different if I'd been there. Ariko iyo nza kuba bari ibintu ntabwo byari kugenda kuri. Ntabwo yari kumira nkeri mu it maso. sounds kooky, but I just like having you around. Sinzi ukuntu byumva ariko nje nishimiye kuba uri hafi yanjye. You feel more comfortable me coming, you just have to say. Okay, nimba wumva kuza tukajyana hari icyo bigushimishaho ntari bibivuge mwana. Umubawunsa nyine ni escort y'umukobwa. Abandi bana bagira ama escort. Yewe naragendaga ndi yiragira iki. We ntugire ikibazo bigira ibanga. No, I'm there. Nubundi biriya birara byawe ntago bizigera bimenya ko mpari nzajya nijijisha wewe wumva utuje. Ziriya nshuti zawe. Hakuno indege barayipakira, ababodinga binjira mu ndege barinjira. What's my surprise, Nana? Binjiramo wa mukecuru na wa mwuzukuru we n'umusaza. On your right, about halfway down. Boarding pass n'amatike byose ni iki? Hakuno. Sho. They look so happy. Mbona bishimye we. How long they've been together. Wabona ari ukubera igihe bamara. Before you were born, that's for sure. Icyo nzi nuko babanye mbere yo kuvuka. Hakuno. You have to get married. Komeza hakuno. To where they are. Oh wait, I'm. Yep. Hakuno. You have to get married now to get to where they are. Mwana nawe ugomba gushaka umugore kugira ngo uzagere aho bari. Oh wait, We. I'm too young. Ucyari muto ya mukingo. When's not too young? Ucyari mutoya hakuno. Abakozi bo mu ndege nabo bagenda bagana. Where you going? We're not, coach. Eva uje ntago twicara ahantu hasanzwe muri Ndagaswe kare. Said I could sit at the back. Ariko bavuze ngo ndicarana. It's not a busy flight. We iyi ndege n'ubundi ntago irimo abantu benshi. Twakwicarana. Umwani wabo baba bamutagiye kugenda muri business class ariko akaza kwicara muri economy akaza kwicarana n'abarara biwe nyine n'ibirara byiwe. Hakuno. Uriya bikora iki bishaka kuntwara uriya mukobwa. Ni boyfriend w'umukobwa. Umurara wiwe wandi ngundi ngo bagiye kwiryohereza. Hakuno. Hano baza kubigisha ukuntu babigenza abazirika imikandara barazirika. Kyle. He's just doing his job. Ari gukora akazi kari kwigisha abantu mwana. You're doing Nanjye ariko ndi kumwankura. a great job. Ari gukora akazi keza umusa. Bereka ukuntu bibaye ngombwa mask wayambara mu gihe bibaye ngombwa ko ukenera umwuka by'igitaraganya uburyo ijire bibaye ngombwa iki byose. Niba murara ibintu ari gukora ni sawa mwana. Uburyo ahumekera muri iriya jire ifitemo umwuka. That's not an insult. That's a nice thing to say about someone, I think. Hakuno. A compliment. Stop. Show. Bebe. Ikindi cyabaye indege irahaguruka. Indege nini. Za ndege zitwarira abantu hamwe ziba zitwara nk'abantu iryingahe hafi 200 ndege nini. Sorry about giving you a hard time earlier. Don't worry. Babarire kuba kare nakubwiye nabi. Nari bimwe. Just, I know that you're amazing at everything you do. Bizi buri kintu ukora ugikora neza. I'm not. Oja. You are. Ugikora You were neza. made to be a pro bono lawyer. Urya wibuka ariko ko watumye nanjye niyandikisha mu bantu bazajya kwiga ibintu by'amategeko nkabo mwabo. People who need it, Kugira ngo njye mfasha abantu babikene. born for that kind of stuff. Nuko wavutse umeze gutyo mwana. Humura mombe my love. Arakundana. I believe in you. Je nkwizereramo mwana. Did you? Nawe wakabaye wizera rero. Hakuno. It's cool. I know. Jonison. Looking out for me. Irinde sida. Sida iracyariho dore n'imiti yarabuze. Mujye mumbabarira rwose sinshaka kubabona. Nshuti zanjye mwe muri filime muri kane muri Serge. Maybe. Be a fucking blast.
Man, you sure tugiye mi vacation araba ari sure. Like being back in college. Usko bimeze nka dusubiye mu buzima bwo muri secondaire. In what, a few hours? Right? Ndaba ngaba barireba abantu bari kuri iki gitangazamakuru. Natwe mu kanya tuba tumeze gutyo. Hakuno. Rebe. Oh, okay. Hey, I'll Okay. get a beer if you got one. Wampaye byeri mwana. Here. Koze. Hakuno. Ari wafunde Really sorry. umbabarire wo kabyara. Don't worry, man. Hasura musaba imbabazi ziki. Used to spending time on his knees. Ubundi kwagira ngo yamaze igihe kinini cyari ku mavi hari urwana ruvuga nabi. Caritas warikeho. Right? We've all been there. Hakuno. There you go. Mwakire nyakubahwa. Ay tayimumena habishaka nawe. I'm so sorry. Mumbabarire. Mwakire mwihanagure. Ukuntu ubona umukinga ari kukumenyera mu kazi kawe. Kandi utegetswe kumwakira neza ugahita unyuzamo akantu k'akamanyero kimanukira. Biriya bintu murabibonye we? Oh, yeah, it's hilarious. Biriya mukinga ararengera. I pissed myself now. Nah, you good, dude. We'll be locked her up if he does. Ese neza mwana. Hakuno. Baba ari kugenda. Deje jaza mu kirere urebe. Deje. Sa nkaho ititiramo ukuntu. Kumbe hakuno. Hey. Deje iri mu kirere dore moteri y'indege. Hakuno. Kana kari kurya Maria. Nimba kana bavuye kazanira za biswi z'inyuguti. Nimba ari inyuguti nimba ari ibiki. We'll save the frogs to last. Yeah. Hakuno. Favorite. Biswi z'udusimba. Uracarya agakera inyuma. Akabiswi gatenga. Much while you eat them. Ese nimba ugakunda rata kuvuta kare. Chocolate Ni shokora gusa muze. What did you get me, honey? Yewe nzaniye ikisheri wanje. have sweeties all the We time. ntago warya ibidufu n'ibiraha nk'abana ariko wowe. It's so unhealthy. Bino biraha n'iby'abana nta buzima bwiza byagutera muze urashaje. Be on holiday, Grandpa. Hakuno. Muze uzajya urya salade. Rabbit? Jese ndurukwavu mugaburira izo salade zanyu. You could be. Waba n'urukwavu ariko You can look like one. simbona usa na rwose. Hano ni famiye yishimye. Umusaza n'umukecuru basohokanye umwuzukuru wabo. Hakuno umukecuru kumbi nawe yamuzaniye. Rebe. Hakuno. Kandi kureba hano. Kabonye wa mukobwa yicaye inyuma iriya. Bimeze bite se? Salama bimeze bite? Umukobwa kari bigeze kugonganamo gakeya. Kana kate n'igipupe cyako umukobwa arakigahereza. Hakuno. Deji. Can I get you anything, sir? Ratagira ikintu ngo ajye kubaho kwa Bowser. Would be nice. Umpaye amahoro waba umfashije. Hakuno. Komeza imbere. Ndege nyine niba abakozi bo mu ndege bagenda banyura mu bakozi mu bagenzi bo mu ndege bakubaza icyo ushaka iki n'iki. Hakuno. Why is the plane so empty? Hako kuki indege nta bantu benshi bari It's really old. kubera ko ishaje. Yeah, I know. Kuki? No one Ntabwo takes bashaka gufata risk the nyine. risk. Up. Listen to me. Uyu muginga ntungu. Because it's so early, the later flights are more popular. I checked. Rata nasuzumye ndareba. They're fully booked. You know, I told you. I Izindi ndege zose ziruzuye iyi niyo yayise. showed you the options that we had. Oh, guys, take a look at. Basore murebe hariya mwana. What? Iki? Can you see the wings? Uri kubona ibaba ry'indege. Paper thin. Uri kubona ukuntu ari ritoya. Shut up, Kyle. Kayiro wamukingeze. Gosh, it's 20,000 feet. Mwana sinzi nimba ari ababa rirabasha gupevera indege muri fiti nk'ibihumbi 20 mu kirere. Especially not as something that can never happen. We nta kintu kibi cyaba wamukinga. It's okay. Ni akana hano bari kugenda hakura indege ngo mu kirere ariko abantu mujya mutega indege ngo habamo dodani. Indege igera ahantu hari inyoni nyinshi mu kirere. Rebe inyoni buriya yahanura indege bya nyabyo. Inyoni yahanura indege. Hano Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. bakore namwe bagame ni kapiteni wanyu uvuga Sorry about that little incident. twihanganire ku byari bibaye. But all is fine. Twari dugonze inyoni ariko ibi bintu byose bimeze sawa. It didn't cause too many goosebumps. Nizere ko ntabateye gusesura umeze. Hakuno mu ndege. Ebe. Gake bucece mu gace. Vuye hano. Sagufungana. Don't worry, we're gonna be just fine. Nimukiri ikibazo tugiye kumera neza biraza kumera neza naribi. Hakuno. Baracari mu ndege imwe. Unanze kuvuga kampani imwe muzitwarira abagenzi hamwe mu ndege. Ningona nago bazinguka. Hakuno kana kurebano. Kana kurebano bisa nko ari inyoni yagonze kuri moteri y'indege. Ebe. Nakakomeje kureba ariya. Kureba moteri y'indege. Moteri y'indege yaragiye. Irashya. Moteri y'indege irashya. Bari mu ndege. Nana. Yogoku.
reba hakurya iriya filime witonze kuriya moteri y'indege itangiye gushwanyuka wese uzi umukandara w'uwo mwana mukecuru hakuno bakore namwe bagabo dushyizeho ikimenyetso kibibutsa gufunga imikandara yanyu turabinginze buri muntu ashaka ahantu yicara afunga umukandara we kandi awukomeze gasani hakuno moteri y'indege imwe igize ikibazo inyoni yagonze moteri y'indege irashwanyutse hakuno namenyesha abakozi bo mu ndege namwe mwese mushaka ahantu mwifata ugira ikibazo biraza kumera neza mwana wanjye hakuno rebe gake gake bucece mu gace bawunsa hakuno nawe ufite inshingano zo kurinda umwana w'umukire dore moteri y'indege tu moteri y'indege yavuye igipande kimwe kiragenda gishwanyuza indege indege iramanyuka kayaga gato sasa nk'aka kwinjira mu ndege iri mu kirere uzi ibyo bita atmospheric pressure to hakuno indege irazamba mu ndege birazamba hakuno wa mbere hakuno sinzi ariko shabaye wow yagura mutwara hakuno bouncer tabara wabonye hano sinzi hakuno y'ipatano indege yamanyutse iri mu kirere ku butumburuke bwo hejuru agatare karakuka undi nawe aragenda sinababwiye ngo ubuzima baburira kuri filime za neza gusa handi simpazi iyi website agasanefilms.com niyo bari ubuzima handi simpazi aba bari bakiri mu ndege iyo babiciye mu rugo birebera filime ibindi biba bibaye hakuno akavuye mu ndege yewe genda abandi babiri bafatanye agasani indege mu kirere ngiyo reba kubona indege nini za zindi zitwarira abagenzi hamwe iguciye mu kirere nta moteri ifite n'igipande kimwe cyamanyutse ukayibona hejuru yawe watekereza iki none ikibi cy'impanuka y'indege amahirwe yo kuyirokoka ni 0.0 kugenda ukagera kuri 2 nyuma y'amazeru 8 ahari gasani ikindi cyabaye indege yaparitse mu mazi indege yagaparitse mu mazi intebe zirikuja zirabamenagura zarabashwanyaguje nyagasani indege yaparitse mu nyanja indege ibiremereye namwe murabyumva paritse mu mazi kureba wa murara wabo akaboko kakonyotse ntakarabibona mukobwa arabibonye arikanga dore akaboko nawe yarabibonye tayari sasa noneho indege imanuka yerekeza mu ndiba y'inyanja hasi dore indege ngo iratangira gucubira mu nyanja niko amazi yinjira mu ndege yari irimo abantu bake nta nubwo bari abantu benshi amazi atangira kwinjira mu ndege indege iri kumanuka yerekeza mu ndiba y'inyanja hasi ni indege nini tayari ngiyo manutse yerekeza mu nyanja hasi manywa y'ihangu ngeze hano iraparika ahantu ku mukingo mu nyanja barimo imisozi n'iki baretse ahantu ku musozi bari mu ndege ya Visitor Airline Visite ntuzo hakuno urebe mu ndege cyari mu ndege imwe ndege hakuno ndege bifite n'amashanyarazi nabyo bishobora gukora siri kukabona ariko byibura hano indege ntabwo yashyira mu mazi angana gutya ubundi indege ikimanuka hasi ubwoba abantu baba bafite bwinshi ni ukuza guturika kubera imipira umeze neza wa mukozi umuso kora mu ndege do siki mu gice cy'inyuma cy'indege ari bangaye 1 2 3 4
udorari buri kureremba hejuru. Igice cyo hasi cy'indege cyo nta n'umuntu urimo. Hey! Gake bucece. Bakiraho. Brandon we. Kakana karoze kazi inyuma. Kakana karoze kazi inyuma. Ariko uri kumwe na nyirakuru wako na sogokuru. Hakuno. Mereza ikiganza cyawe mwana. Mereza ikiganza cyawe. Hakuno. Wa mubounce agize gutya. Yaje hano bano bari. Azazanye umuntu atabaye n'imparinde. Wa mukecuru. Nyirakuru wakana. Hakuno. Nta mubounce nzi ngo mbe mutwikirara. Wake up, Nana! Kanguka nyogoko. Wake up, Nana. Please wake Koze bo mu ndege urumva hari ubufasha bw'ibanze baba bazi gutanga. Hakuno. Hey! Yeah! Cecuru yari yasomye nkeri ukuntu amazi agenda akabroka. Umuhogo ukabura ukuntu uhumeka. Hakuno mukecuru ageze gutya. Hold on. Koze neza. Danilo we. Ujya kuri baje aho bamwita Danilo. Bebe, hakuno. Mukecuru yaragarutse. Oroshye mukecuru. What's her name? Nana! Mukecuru bamwita ngo iki? Nyogokuru kaka bamwita kaka. Ntago bamwita kaka kandi atari kaka wabo Nana. Where's Grandpa? Sogokuru ari hehe se? Ha. Bawusa naye mwibuka indege manuka twabonye ikintu kimumanyura urutugu. Iki? Yapfuye. Mukecuru ntago abyumva. Mana wadufashije. Kuno. Jet wisara. Bawusa nawe hano. Scaring the kid. And you? Nobody ever died of a broken arm. Nawe tumenye yuko nta muntu wishwe nuko yanitse akaboko. Ibyo turaza kubikemura nyuma turaza water. Ariko tuzengurutswe n'amazi bari mu nyanja. We're in an airlock. We turi ku kibuye niho indege yaduparitse ahantu kiri mu mazi. Tumeze nk'abari mu kirere. We're safe for now. Umwuka dufitemo hano uraza kudufasha kuba dufite umutekano by'akanya gatoya. Uranyuma uri mu ndege. And the support frame in the rear galley. Yeah? Mwana genda urebe hari inyuma. Out for any signs of buckling. Ugenda urebe nimba ari ibintu twakwifashisha cyangwa iki. Ava, watch the water level. Nawe ukomeze urebe nimba baza komeza kuzamuka. Getting drowsy. That's a sign we're running. Urebe neza ko nta muntu uri kunywa amazi. Out of air. Nubona hari umuntu utangiye guhumeka insigano umenye ko umwuka utangiye kudushirana. Mudege nimo bakicaye. We're on a slope of about 30 degrees. Turi ku gahenebero gafite ubuhaname bwa dogere 30%. That looks like pretty stable stuff out there, so. Debeye hariya ndabona tugifite umutekano indege isa nkaho ahantu yaparitse ikomeye. So we should be okay. Rero biraza kumera neza. What are we gonna do? Turakora ikirere. Very screwed. Don't think. Nudushirana turaba turaburije. Think about what can go wrong. Wa mujenge witekereza ibintu biraba bizambye ngo turaba turaburije. Right. Tekereza ibiri bugende neza witekereza ibiri bugende nabi. Don't think at all. Nako nje nta n'ikintu ndi gutekereza. Hakuno. Rebe. We. Kana kapanitse hano muzehe yapfuye. Sogokuru. No reception? Nta rezo zihari. Hano mu nyanja sinzi kwabona. Worst day ever? Can't even leave a shitty review. Hakuno. Can we get out down there? Data twabasha kuvamo hano hasi muri indege tugasubira hejuru. Hole on the side? Sinabonye ku ruhande rw'indege hari icyobo cyahacitse ni asohokeramo akazamuka. Safer to stay put. Wa mwana ntago byoroshye kuguma hano nibyo biri mu mutekano. We waited out. Dumureke dutegereze. The pilot will have had radio contact before we crash. Janze bikunze umupilote mbere yuko indege yananuka yahamagaye. About that? Because you were pretty sure we'd be fine after the birds hit us. Shut up! Urabizi neza ko yatubwiraga ngo turaza kumera neza nyuma yuko inyoni zitugonze. Zibari. There's transponder 2 in the black box. Hari transponder, hari na za black box ibyo byose babishakira indege bakayibona. Kandi koko nibyo buri indege iyibuze kuri radar. Ibigo byose bikorera hapo bita bibyibazana indege buriye bagatangira kuyishakisha. Help will be on the way. Janze bikunze babona n'ubufasha buri mu nzira. We just wait it out. Icyo dusabwa ni ukwitonda.
But we will need oxygen. gusa turaza gukenera umwuka wo guhumeka. 2 emergency tanks. And back? Byanze bikuze ntabwo twabura tanka nk'ebyiri ziri emergency mu hari inyuma. Hakuno jano umukozi wo mu ndege abona tanka ya mbere ayibona hakuno. They're both empty. Zose nta kintu kirimo. Tanka zirimo umwuka. I could kill her. I think you're a little late for that, dude. Madison said she would check them. Madison yavuze ngo agiye kujya kuzisuzuma. I could kill her. Uriya mukobwa wamunyereka ubu namwica. Late for that, dude. Wakererewe mwana, wakerera uramwica saracyahari. Hari umugabo. Across the aisle from us who had a Yarice ku ruhande rwacu. medical oxygen tank. Yari afite medical oxygen tank, yari afite tank yo guhumekiramo ariko yo kwa muganga. Nitwe yica ahantu twari duteganye. Urabyumva ni bounce wagomba guhita akorera imbere. Aba n'abana niwe mugabo mukuru urimo. Uri gukora ibiki? Get that tank. Kiri kujya kuzana iyo tank. My husband's cap. Uze basi kunzanira ingofero y'umugabo wanjye. Nuyibona amaho hasi. You for fucking real, lady? Ese wa mukecuru uri seriye cyangwa urarwaye? I'll fix that arm when I come back. Ako kaboko kawe nawe umuntu araza kugakemura kureba ibyako n'ingaruka. Hakuno. Rebe. Yaciyeho cyo kujya kureba ko iyo tanka yayibona. Gake gake bucece. Filime bahise ngo iki ngo nta nzira ituzamura hejuru. No way up. Nta nzira izamuka hejuru ihari. Hey! Ndege yaparitse mu mazi mu nyanja hagati. Hasi! Turi muzehe do. Muzehe yapfuye gutyo. Yaje hano. Aramubona umusaza. Umusaza akagofero aragafite. Fata akagofero. Jo. Sasa ikintu cya mbere kikwica hano ubundi. Kumbe. Hey! Nta kintu mubonye mu idirishya. Iyi! Jano ni mu mazi. Fata akagofero. Uri mu idirishya witonze. Dore shaka. Dore shaka! Ha! Shaka ni inyamaswa y'impigi yo mu mazi y'indyanyama irya inyama. Hakuno barategereje. I don't know. Kikiri kujya mbere simbizi. Vuyo tanka arayizana. Dore indege urupande rwamanyutse do. Igipande cy'indege kimwe cyamanyutse. Mugabo kureba hano. Rebe. Vuyo. Kiraho! Mugabo shakira mwambara! Shakira mwambara! Shaka! Babonye! Mazi ari kubira gusa. Ayiwe. Babonye amazi ari kubira sinzi. Mugabo shaka yaramwambaye. Sinzi ko ayiva mu yaraje we. Mana ishimwe. Stay back. Guma inyuma. Iki? Iwe. Jano. Kumbe shaka imuteye amenyo. You're okay, aren't you? Umeze neza mwana mu mugongo iramanyu. Hakuno akagofero akajugunyira iyo tanka arayizana. Urakoze mwana. I'm sorry, kid. Umbabarire wa mwana we. What do you mean? Ushatse kuvuga iki? Hey. Hey. Together we can do this. Nawe dufatanyije twaza kuva hano hantu mwana. Do this one on your own. Ibi ngibi aho bigeze uraza kubikora wenyine. You can. Kandi ndabizi ko wabishobora. You can. Shaka itongera iramutwara. Hey! Barikanga. Nyagasani. Amazi baguyemo, inyanja baguyemo, irimo amafi arya. Arimo shaka. Kandi ni indyanyama. Bagiye kubona hagarutse amaraso. Barikanga. Hey! Barikanze. What's that? Kiriya cyari gito. Iriya yari shaka. The fuck's a shark doing on a plane? Shaka zirakora iki muri iyi ndege? Shaka ziri gukora iki muri iyi ndege? Aba bahise bamenya ko ahantu bari amazi aramutse ahageze nabo zahita zibanjamo. Bajya mu kindi gice cy'inyuma.
berekeza muri ya cockpit hamwe ibintu byose bibera. We Brandon said to wait. Brandon yavuze ngo dutegereze. Tegereze iki? I think we should wait too. Nanjye ndakeka koko twategereza. First thing we're going to do ikintu cya mbere tugiye gukora is to get you sorted out. tugiye kubanza duce muri ibyawe wa musore we niwe wakunyutse akaboko. Where's the first aid kit? First aid kit yanyu iri hehe musore? Hakuno umukecuru bisa nkaho yigeze abaho umuganga. This. Hereza hano. Hey! Ayiwe! I know. Ndabizi wa mwana. More than a band-aid. I'm going to need something sturdy. Ndaza gukenera ibipfuko. A book or something. I read online. Oh, get us. Mwana ndashaka ikintu kimeze nk'igitabo cy'ibitabo byanjye mbisomera online. Tablet, man. Zana tablet rero nimba ubisomera online. Just give me the bandages. Data mpereza ibyo bipfuko. Hakuno. Waje hano uzana ikintu cy'ikimagazini bya bitangazamakuru. That's nice. Close still get to being there at this rate, huh? Now. Hano. This is going to hurt. Ibi biraza kukubabaza musore. Fata igitabo kimwe ari ikindi hano. Hey! Stikari we fuck you. Fuck you nimba bisobanura iki? Kuvuga barigarura mu murongo. Iwe. Ibwano burakurenga. Kira kikakurenga. Yewe. Cyicuru. Kanjije jaraba zirikire hitabo. Aboko kabe kari stable. So. Let's sit you down. Tukwicaze hasi mwana, mwicaze hasi. Cyicuru yaramupfutse. Pounds, buddy. Yeah, it must be muscle. Yeah, I've been working out and stuff. So. Ibyo birabaye. Hakuno hari inzoga yapfundutse. It's okay, Rosa. Bimeze sawa Rosa, bimeze sawa. Bimeze sawa. Hakuno dore ahantu bagwenda mu nyanja nini, nyanja ifunguye, amazi yagutse, sinzi ngo nuwaza kubahiga yamenya bahigira. Kureka hakuno gatinze hari kajugujugu iri kuzenguruka hejuru y'inyanja. Sierra Oscar 10. Sierra Oscar 10 over. Rescue off base. Hano ni ku birindiro bya gisirikare bikora ubutabazi. Governor Abramson's daughter Numvishije ambasaderi numvishe ni guverineri. Hakuno suri ntazababeshya. Hakuno kajugujugu iri kugenda hejuru y'inyanja barebe ko bagira uwo batabara. Oscar Sierra 10. Hano ni ku birindiro bishinzwe gutabara. We've received word that Governor Abramson's daughter is one of the passengers. Umukobwa wa guverineri Abraham ngo yarari muri iriya ndege. Kandi ngo guverineri arashaka amakuru. Izindi ndege eshatu kurege ziri mu kirere ziza kubareba mufatanye. Twakoze ibishoboka ibyo ari byo byose ariko ahantu hangana gutya. Biragoranye kabisa. Nta kimenyetso cy'ikintu na kimwe cyari cyo cyose turabona. Bari kumwe na ba divers babandi boga bakaja mu mazi hasi. Iyi ni Sierra Oscar 10 to base turabamagayo ba. Twari turi kubasaba uburenganzira ngo dukomeze dushakishe. Uburenganzira turabubahaye. Request approved. Cyo mudusabye turabibemereye. Bakomeze bashake aho bakeka ko indege yagwiriye baje no hirya no hino hakuno. Hey. Ndege iracyari hano yo. Not sure we should just be doing nothing. Nago mbizi neza nimba twakabaye twicaye nta kintu turi gukora. Better than Brandon? Urakeka uru wadanje kurusha Brandon? Ariko ntaga gihari. Brandon ni wa mubonzi. We will be rescued. We baraza kudutabara. Same as done here. Nta muntu uri buze kudutabara hano haza. I only know what Brandon would have done. We ikintu cyonyine tuzi n'icyo Brandon yari gukora. That's all. Ni ibyo gusa nta kindi. Wait. Buretse. Kanano. Yeah. Wait. Koko reka dutegereze. Ebe. Mukecuru hano we yifite depression. Sorry about Brandon. Mbabarire ku byabaye kuri Brandon uriya mubonsa wawe. Escort. Your husband. Nanje mbabarire ku byabaye ku mugabo wawe mukecuru wihangane pe. And your grandpa. Ku byabaye kuri sogokuru wawe wa mwana. Ebe. Kiraho. Indege itangira kuva. Hey. Indege itangira kuva. Yarikanga. Uko yakavuye indege iricurika.
indege iricurika do ireguka iyi oya oya We don't know how damaged the aircraft is at the front. The black box could be ebe We don't know how damaged the aircraft is at the front. ntabwo tuzi ngo indege ku gice cy'imbere yangiritse Be bingana miles away. wabona black box nayo yasigaye yatakaye We might not have enough air to last us. kandi murabizi ko nta n'umwuka dusigaranye uhagije wo guhumeka hano turakora iki Brandon bought time. We'll be fine, Jen. Brandon yatuzanye yagerageje kudushaki yatuzanye iriya tanka turaza kuyihumeka turaba tugifitemo agahemwa boyfriend we How are you doing, young man? umeze utera atamusoro There's no. meze neza I could pitch for the fucking Dodgers. iki jambo hakuno Where'd you learn how to do that? data mukecuru ni hehe wigiye gukora ibintu nka Puncture in the wall. nyogokuru wanjye yari umusirikare mu ntambara It's an army nurse. nari umuganga mu basirikare ndetse nari niriyetona Served in Iraq. nakoreye muri Iraq That's where I met Hank. ndetse ni naho nahuriye n'umugabo wanjye Hank I treated his shrapnel wound. nari ndi kuvura igikomere cyiwe umugabo we yapfuye pfuye indege ikigwa hano Never had a day away from each other since. njye nawe kuva icyo gihe ntitwigeze tubaho n'umunsi umwe tutari kumwe hoya twarahoranaga mukecuru I believe I'll never hear his voice again. sinakwizera ko ntazigera nongera kumva ijwi rye He smiled. ngo mbone ukuntu yasekaga Get one of his terrible presents. na za mpano yajyaga nzanira impano zitambaye agaciro z'ubugoryi nzazikumva They're like the roller skates that he got you for your birthday. nka ya mpano yagoye kuri anniversary yawe mukecuru hakuno But you'll grow into them soon enough. vuba cyane uzakura ube nk'ababyeyi bawe mwana wanjye kandi wumva utuje hakuno bakiri hano Jesus Christ. Yesu Kristo Fuck sharks are eating the dead bodies. mwana uzi ko shaka ziri kurya abantu bapfuye shaka ziri kurya abantu bapfuye hano kibazo kana ubundi niko kabibonye bijya gutangira kana niko kabibonye kurebana amafi yose yarahunze kana kabireba ape shaka nini rasama kana karayibonye nayo karayiboneye kana karayibonye shaka ikomeza ku gice cy'imbere bose babireba I'm here. Jesse nshaka gupfira mwana wawe It's okay, Rosa. bimeze sawa Rose We're gonna get you out of here, I promise. turaza gusohoka rero We're ndagusezera gonna be up there looking for us, okay? ndabizi hano hejuru ubu hari abantu bari kudushaka hejuru y'aya mazi hejuru y'inyanja mwihumura bari buze kutubona kana gatoya sinzi We stay track mate. That's next week. ndege irimo iragenda We stay ishakisha track mate. That's next week. harya yewe na Cleo mwaho muheruka guhura ryari nako muzahora ryari icyumweru gitaha Worried she's not up to it. arahangayitse ngo ibyo biriya bintu ntabwo bimenyesha She'll be fine. azamera neza That's what I keep telling her. She's like super nanjye nibyo nkunda kumubwira fit. n'ubundi uriya mugore ari fiti Dad. ntabwo ameze nka papa wiwe That's what I mean. ushatse kuvuga Use exercise with extra fries, man. ntabwo uginga wowe ujya uvangitiranya imyitozo n'amafiriti wirwa urya I go for breakfast at a burger joint one time. mwana njye njya gufata breakfast Never let you live it down. No, you will not. nkavangamo n'utubagi ari ngombwa rimwe na rimwe Sierra Oscar 10. Sierra Oscar 10 Rescue off base. No ku birindiro nitwe tubahamagaye from the other helo. ese nta kindi kintu mwari mwabona na kimwe By one nautical. mukomeze mukwirakwire hirya no hino ushakishe n'iburengerazuba How long do you think we have? urakeka dusigaranyemo amavuta angana iki mwana 20 minutes ago, that window's out of the water, so mu minota 20 ishize amazi ntabwo yari ameze kuri 3, maybe 4 hours. ahari mu masaha 3 cyangwa 4 You've got time. turacyafite igihe mwana turacyafite igihe hakuno indege hejuru itangira kuva barivugishwa ngo bafite igihe ariko za niba iyi ndege irabikiriho Don't worry. ugira ikibazo That's nothing. ibyo ntacyo bityo What's just because I'm a flight attendant, I don't know anything? I didn't say that. wenda ni ukubera ko ndi umukozi wo mu ndege nta kindi nzi But I do have an icyo navuga mu engineering degree. ariko ndagira ngo nkubwire ko mfite degree mu bintu bya engineering Einstein speaks. hey hakuno And the noise is a problem? n'urwo rusaku se ni ikibazo engineer This airlock is kind of like a submarine.
except a sub. Niba mutabizi inyanja iri gukanda iyi ndege iyikanda nyine ntabwo tumeze nka bwa bwato bwa submarine bugenda mu mazi hasi. Oya. 3-inch thick solid metal protecting it. Iki cyuma kirinze iyi ndege ntabwo gikomeye nka bya byuma bya submarine. Iki cyuma gifite inch nk'eshatu gusa. This aircraft has thin aluminum casing. Iyi ndege ifite aluminum casing ni ibati ry'inyuma ntabwo rikomeye pe. The structure should hold at this depth, but if it starts to weaken, we're screwed. Iri bati rishobora kwihanganira ahantu nk'aha ngaha turi, ariko niritangira kwiyegeranya no kwikanda inyanja iri kurikanda mumenye neza ko tutari bube tugifite umutekano. Bose barabyumva. Captain Happiness over here's freaking me out. Ebe Jano yifatira za hot dogs abe yirira basi shiraho indege kiragurukira irizunguza sinzi n'icyo ariko indege yarakijunguje indege iratirimuka iva ahandi yari yahagamye mbere imanuka hasi yinjira hasi irakonkoboka indege yarakonkobotse iva ku musozi yari yaparitseho mu mazi ikomeza kwerekeza mu ndiba hasi ikomeza kumanukamo hasi indege yarakonkobotse kandi n'impanuka zirabikomeje kujyamo hasi mu ndiba kurusha indege izuru ryarenze umusozi indege iparika hakuno yari igiye gucurama ngo imanuke nanone mo hasi ikomeze kwigiramo hasi. Urebe ukuntu bose byabacanze. Hano wakora iki? Sibye gusenga ukavuga uti Imana mbabarira umvane hano. Ndabona ibintu ari ibibazo mbabarira umvane hano kabisa. Hano hari icyafungutse nimba ari ibiki. Niyo mashini ikora ikawa. Ikanga. Welcome to Cabo. Bagore namwe bagabo murakaza muri Cabo. Nizere ko mwishimiye kugendana n'indege yacu. Hakuno. Namari kode hano ari kwikina. Kaza neza muri Cabo kandi bo bari mu ndiba y'inyanja hasi. Hakuno ari we wakora iki? Kobwa guverineri yakomeje imbere ni Eva. Much deeper than before. Yeah, and a fuck of a lot deeper. Amazi akomeje kuba menshi kurusha mbere. So, bivuze ngo ni indege yamanutse. Think we should still wait it out? Koko dukomeze dutegereze cyangwa? I don't know. Nanjye sinzi. Not as solid as Brendan thought. Ariko nimba nibyo Brandon yari yatekereje. Try to swim out the hole. Mwaretse tukoga se tugaca muri ruriya ruhande rw'indege rwamanyutse. I don't think we have a choice. Ndakeka ntandi mahitamo dusigara. What about the sharks? Hanyuma ariya mafiyo ziriya shaka. We need a diversion. Turaza gukenera ikintu kiziyobya. Sinzi. Bubbles ni kwa kuntu mu mazi ubona hari utuntu turi kubiramo gutogota kwa kuntu ndabibabwira ngo iki mu Kinyarwanda. Shaka ntabwo zikunda bubbles. Ibyo bintu nabyigiye ku ishuri zirazanga. Urabizi neza? We're gonna take advice from an 8-year-old? Bakana k'imyaka 8 kaje kutugira inama. Mfite imyaka 10. I don't care. Hey, ntabwo mbyiteho wa mwana. We. we're just trying to figure out how to get out. Wa mujinge turi kugerageza gushaka utuntu tuvana. So, It's impossible. Ntabwo bishoboka. We'll never all get to the surface without air. Ntabwo turi buzamuke n'ubundi ngo twoge tugere hejuru ku mazi hejuru. I can hold my breath for a long time. Njyewe umwuka wanjye ariko nawufunga igihe kinini. I'm for my county. Hakuno umukecuru. Mwemuretse mbere. do you remember those 10 guys who barara bari bafite ibintu had scuba tanks and some other shit? Bari bafite ibintu by'ibikapu mwana bari bameze nk'abaje koga cyagiye ku kibuga cy'indege mwibuke babiri bari bafite bitatuwaje. I remember they checked in this cyenda bibuka baje muri indege puke green bag. bafite igikapu cy'icyatsi. Yeah, somewhere in the hole with all the other cases. Ariko koko ndabyibutse mwana. Trying to suggest something positive here. Cyano ndi gutekereza ikintu We cyiza. can access the hold through here. Twamanuka tukajya ari kantu babika imizigo duciyamo. Hano hari inzira imanuka ikajya. So I have a good chance of finding it then. Dushobora kukibona icyo gikapu basi. The scuba tanks are empty. They have to be, otherwise they wouldn't have been allowed on the aircraft.
rero scuba tank kuzinjiza mu ndege bisaba yuko nta mwuka burimo, kubera ko iyo ziri mu mwuka ntago bajya bakwemerera kuzinjiza mu ndege. Nimba abantu bari bagiye binjiye muri indege nabo bashaka bari basohotse bagiye mu vacation bagiye koga, scuba tank zabo bazinjiranye, nta mwuka warimo. I don't think so, Kyle. Ariko twanawushyiramo simbizi Kyle. Come on. Kuva mwana mutekereza ibintu biri positive ariko. What about these little dudes, huh? Hanyuma se dukoresheje nk'aya majire. Air when you pull on this. Iyo ukuriye kano kantu usijya mbona hazamo umwuka. Okay, so the tanks are useless to us, but bivuze ngo ziriya tanka ntago tuzikeneye. they'll have other gear, right? If we're gonna get to the surface, we'll need masks and wetsuits. Ariko nanone nituza kunimba dushaka koga ngo tugere hejuru turaza gukenera za maske, dukenera amajire. Lockers too. You think we can, Ava? Urakeka twajya gushaka kiriya gikapu Eva? I mean, swim to the surface? Cyangwa urakeka twakoga tukazamuka tukarinda tukigera hejuru iriya kuri surface? Get to the hull. That's a long way up without air. We n'urugendo rurerure tudafite umwuka wo guhumeka. Ntago uzi ngo hano harimo feet zingana iki tuzamutse hejuru. Yeah. I do. Yego. Ko tugomba kugerageza. You look in the overhead. I need a pee. Mwana nkeneye kwihagarika. Sakuno. Nkeneye kujya mu bwiherero. Shano mu bwiherero. Rebe. Shineka bitanga iki? Arabshineka bitanga iki? Bari mu mazi hasi. Hey! Yeah! Ibati rirongera ririkunja ry'indege. Gasani. Hey! Ibyo nabona agafoto ka mama we ngo mama we nawe yapfiriye mu mazi amize nkeri niba mwibuka story twatangiye wa mubounce n'umukobwa bari kuganiraho byose arabyibuka. Hakuno. Yeah, no sign of the plane though. Nta kimenyetso cy'indege turi kubona. Odds are it's under the water. Ariko uko biri kose bari mu mazi mwana. Oh wait. Biri kose. Uretse mwana iki? I think that was it. Ndacheka ikintu mbonye hari niki. Ebe. Hakuno. Babonye hano. Abayerekare bashaka babonye ibimanyu by'indege hano hejuru bireremba. Hey! Barabibonye hano hejuru biri kureremba. Kigali we. Kinda hoping to see survivors. Imana ifashe tuze kubona barokotse. Chance. Cyara amahirwe abana bo kureba. You got 15 minutes. Is that enough for you guys? Dusigaranye iminota 15 irabihagije. Twebwira biduhagije. Hakuno scuba divers baze bajya gutabara. Bamanukira aho babonye ibisigazwa by'indege. Byanze bikunze. Sierra Oscar twe tugiye kugaruka ku birindiro. Ndakeka ari ikintu tubonye. Hey! Hakuno scuba diver wa mbere arabanza aramanuka. Manukamo hasi. Rebe. Wa mbere yaramanutse yinjira mu nyanja. Reba inyanja ukuntu ingana. Bamanutse bombi wa babiri ukuntu ingana. Sasa none mu mazi wakubwira ngo ushaka ubundi bwo wamenye ushakira he? Ubundi bwo wamenye ushakira he? Sinzi. Ikibazo banamanukanye na tanka zirimo umwuka wo guhumeka. Ba Frogman niko babita ba scuba divers. Bamwe boga bakagera hasi kure cyane hasi. Kugera hano ubona ahantu indege yaciye barahageze. Kureba inyuma babonye indege ahantu indege iri. Barayibonye Nyagasani. Hey! Indege barayibonye. Ebe. Kobwa no.